latihan di rumah latihan sendiri burung perkutut kacoran di rumah sendiri di kos Yogyakarta di depan kos mumpung cuaca cerah anginnya juga sepoi-sepoi ini yang kanan ini burung perkutut yang sangkar merah ini perkutut lokal suara besar dengan nama Gendewo, kenapa diberi nama Gendewo? Karena katurangkanya Gendewo Sabdo, dan usia sangat sepuh, sangat tua, dan suaranya sudah nyowong, sudah ngeplong. Kalau yang sebelah uh, ujung sendiri, itu sangkar hitam, sangkar mata raman itu namanya Sangkil. Dia juga sudah sepuh, sudah tua, tapi suara kecil dan suara unik ada nah, yang bunyi itu yang barusan bunyi itu namanya uh, rejo sing waras sing di sing kayu sing wetan Di loh, Pak. Di sangken. Oh.

Sorry, tahun ini kape. Perputaran nyarukan kedapatan di antara di. Lah sing diputer kok. Lah banget angine sayang. Tapi ya demo. Dibu. Dibu ni wo. Sing duwe yo pirahi umur. Anginnya gede sayangnya. Lagi nanti ya sing ngene ya rejo ta ya. ini gendera umum ini gilir cuaca nih Jogja cuaca Jogja, Jogja, Jogja sangat cerah mendukung lagi lockdown jadi kan gantangin di depan kos saja di depan rumah saja tidak pergi kemana-mana yang penting ini bisa terhibur hiburan di sore hari bisa menghibur meningkatkan imun dalam tubuh. di dalam tubuh secara harus saking imun terus ya.